Nyob zoo na, hnub no los ntsib ib tug viv ncaus ntawm no peb yuav mus nrog nws tham hais tias seb nws mob li cas na yom. Nyob zoo, koj muaj mob li cas no ces koj qhia rau peb sawv daws yom. Ntawm no kuv yog Paj Kub Muas na, kuv kuj yav tas los ces kuj yog kuv mob tsev me nyuam thiab kuv mob qog ntawm caj pas no thiab mob kab phob thiab no na yom, ces ob peb tug phaj nyaj xej xob ces me nyuam thaum xub ces yog koj mob ua qog ntawm rau caj pas uas yog mob qog noj ntshav mab leej. Ces dhau ntawd los ces mam yog los mob rau tsev me nyuam. Kuv mam muab lub qog ntawm caj dab coj mus phais tawm ces lawv mam muab lub qog coj mus vib cais no has yog mab leej khab thib ob npij twb yuav kais pes khab thib peb lawm na yom. Yav tag los kuv pom koj pais xaiv xeem rau chemo nyob rau tim Thaib, yog koj mob li cas? Qhov ntawd ces txuas los rau lub tsev me nyuam na yom, lub tsev me nyuam ces pes pes hais hais ces yus mus kuaj lawv mos hais tias paj mus lub ab xej no na yom. Thaum thawj mas tias paj mus lub ab xej no xwb tab sis mas nws kais mus ua mas lees kiag na yom. Thaum xub ces mob mas lees rau lub caj pas ces phais tag ces tom qab no ces mob mas lees rau lub tsev me nyuam. Coj khaub ncaws tsis pum kaj tib lawm no los mas thiab loo khaus thiab no mas ces thaum no ces mam li mus kuaj tau ces twb yog mas lees khab thib xoom npij ib yam li lub caj pas thiab na. Ces mam ua ib teg mus kho noj cov tshuaj no ces nws yus tib qhab nyaim kiag os. Nws yus tib qhab nyaim kiag ces tsis mob lawm ces kuv txawm mob mas lees loj npaum ntawd tab sis kuv nyob kuv qhuas ntxhia mus thooj thiaj nrog nej puag tim koom thej. Nyob khov kho, thaum tseem mob mas lees rau tsev me nyuam mob rau caj pas los yeej tseem muaj zog, tseem muaj zog khov kho tseem nrog nej mus teeb las voos puag tim koom thej tib si. Tias noj cov tshuaj no ces nws zoo ua rau tus mob tsis qhab nyaim tuaj lawm, nws tsis qhab nyaim. Ua rau kuv mus kuaj ces nws mam yeej hais tias hais kiag no, lwm yam kuv noj tau tas lawm no ces tam sim no kuv haus npias lawm thiab mas. Zoo siab yom. Ces kuv twb raug kuv ncej 5 kis lus tuaj. Koj zoo nkauj rau thaum ub tuaj lawm yom. Tab kuv zoo siab hais tias kuv noj cov tshuaj no pab kuv plaub hau tsis hle thiab kuv tsis sab heev na. Kuv yeej tseem ua tau kuv noj, tseem ua tau hauj lwm, kuv cov kaus hniav los tsis poob, yus plaub hau los tsis hle tas na ho. Kuv cov muj ces cov peb mus kho ua ke ntawd ces plaub hau los hle tas ho kaus hniav los ua zog poob lawm ob peb tug li na. Kuv yeej ntseeg hlo lawm hais tias muaj cov tshuaj no pab kuv thiaj li zoo sai tau npaum no yog. Rau qhov kuv pom thaum koj tseem mob ntawd mas koj txawv os, koj yuag yuag koj daj daj ntseg, tiam sis zaum no hnub no kuv twb pom koj zoo nkauj thiab, koj dawb tuaj lawm koj rog tuaj lawm na yom, ces ntseeg tau tias hnub no koj tus mob zoo lawm ntau ces nrog koj zoo siab ntau yom. Ua tsaug.